kuid kas keegi suudab lõpuni ennustada tulevikku või radikaalseid muutusi globaalses majanduses? Pigem mitte. Kas on võimalik vältida uute konkurentide tekkimist? Legaalselt mitte. Aga kas on võimalik teha nii, et töötajate produktiivsus ei kaoks? Uuringud väidavad, et jah. Kas on võimalik parandada kliendi suhtlust ja samal ajal suurendada marginaale? Jah. Kas on võimalik vähendada tööjõu voolavuse, töötajate haigestumise ja vähese pühendumusega seotud igapäevast kahju rahas, moraalis ja maines? Kindlasti. Mäletan seika ühe jaemüügi ettevõtte konverentsilt. Auditooriumiks enam kui 600 kassapidajat. Päeva juhatas sisse ettevõtte tegevjuht selliste sõnadega. Kallid kassapidajad, kui te olete tublid ja teenindate meie kliente hästi ja tänu teie heale teenindusele tuleb üks klient meie juurde kas või ühe korra järgmise 360 päeva jooksul tagasi ning kulutab täpselt sama palju, kui ta on keskmiselt kulutanud, siis järgmisel aastal võiksime teenida 20 miljonit eurot rohkem. Mõelge, kui õnnelikuks see meie omanikud teeks. Taban end seda lugu meenutades ikka ja jälle mõttelt, et kas see veel valdavalt oranžil mõttemudelil toimiv juht tõesti uskus, et selline kihutuskõne peaks mõne kassapidaja panema rohkem pühenduma. Kui palju on üldse eesliini töötajad, kes töötavad omaniku kasumi nimel? Selle juhi mõtte maailm peegeldas otseselt oranži paradigmat, kus omanike tulu on kogu äritegevuse ainu eesmärk. Rohelisest paradigmast lähtudes on kasum vaid üks eesmärke paljudest, kuna mõistetakse, et see on automaatne tagajärg, milleni viib teatud tüüpi mõtlemine. See on suhtumine, et töötaja on eesmärk omaette. Ajakirja Fortune, 2011 aasta äriinimeseks valitud, suurel määral rohelise käsitluse alusel tegutseva ettevõtte, Starbucksi suurosanik ja juhatuse esimees Howard Schultz, kelle isiklik netoväärtus 2021 aastal on umbes 4,8 miljardit dollarit, esindab seda mõtteviisi väga ilmekalt, öeldes. Starbucksis väärtustatakse inimesi rohkem kui raha. Inimesed on alguses saati olnud kõige alus. Inimesed tulevad enne kasumit. Inimesed tulevad enne seadusi. Inimesed tulevad enne kohvi. Lõpuks on inimesed need, kes kasvatavad kohvi. Valivad kohvi, röstivad kohvi, transportivad kohvi ja serveerivad kohvi. Ja muidugi naudivad kohvi. Kui ennist mainitud, jaekaubandusket tahaks tõesti omanikele teenida 20 miljonit lisatulu, siis ilmselt võiks alustada eeskuju võtmist hoopis toidupoeketist nimega Wegmans. See, mis teeb Wegmansi erakordseks, on fakt, et ettevõte on olnud 19 aastat järjest Fortune'i parimate tööandjate nimistus Google'i järel number 2. Toidupood. Google'i järel. Oma uurimustöös raamatu Firms of Endearment tarbeks avastasid autorid, et sektori suurimad kasumit tootvad organisatsioonid on enamasti ka parimad tööandjad. Sama kehtib Wegmansi puhul. Ettevõte meelitab parima tööandjana turult kokku kõige andekamad ning tööjõu voolavus on 6% sektoris, kus see on tavapäraselt 100%. Püsikaader tähendab aga kordades väiksemaid kulusid ja palju suuremat kasumlikkust personali arengule suunatud tegevusteks. Suur osa Eesti organisatsioone on aga surnud ringis. Kui inimesi koolitatakse, kuid ei hoita, lähevad nad ära. Ning piltlikult koolitatakse seega konkurentidele paremaid töötajaid. Kui inimesi aga mitte koolitada, lähevad nad ikka ära ning teevad ka madala kvaliteediga tööd. Wegmansi sarnased organisatsioonid kasutavad aga teist strateegiat. Hooli personalist, arenda oma inimesi, loo parim tööandja bränd, mis meelitab turult kokku koorekihi, ning siis ehita süsteeme, et neid inimesi hoida. Koolitatud ja hästi tasustatud ning juhitud inimeste ühistöö tulemusena tekib ka soovitud kasum. Tagajärjeks ongi see, et Wegmansi käive on 50% suurem kui turu keskmine.
teenides keskmiselt $21 ruutmeetrilt rohkem kui konkurendid. Seega, kui mainitud Eesti jaekaubandusketi juht tahaks tõesti rohkem teenida, tuleks alustuseks rohkem personalist hoolida. See ongi ratsionaalne emotsionaalsus. Ei ole olemas suurepäraseid ettevõtteid. On vaid suurepärased inimesed, kes on võtnud tööle suurepärased inimesed, leidnud neile suurepärased kolleegid ja ehitanud sedasi suurepärase sisekliima, mis on aluseks suurepärasele sisekliendi teenindusele, mis peegeldub suurepärases klienditeeninduses, mis kokku loob ettevõtte, mille kohta majandusanalüütikud ütlevad suurepärane.